Discúlpenme si un momento dispongo de su atención. Si ustedes me lo permiten, quiero decirle de dónde vengo, quién soy. Para algunos, soy el tape, el mencho, el agricultor. Para otro, pajuerano, cinto ancho, chacarero y qué sé yo. La verdad soy campesino, pero honrado y trabajador. Sencilla es mi condición de cantor chamamecero, pero soy gaucho sincero y noble de corazón. Mi madre, mujer paceña, y sancosmeño mi papá, aunque no fueron letrados, me supieron inculcar el amor por el trabajo, a vivir con dignidad y a querer las cosas lindas de nuestra rica heredad. Nací en un rancho de adobe con techo de capií. Conocí de mi taí el rigor de la pobreza. Vi a mi madre con firmeza remendar los trapos viejos para cubrirme de pilchas y cobijarme en invierno. Mi cuna, una lona blanca con tiento sujeta al techo. Se leía en letra grande, de un lado 50 kilos y del otro 40. Era una bolsa vacía de harina de aquellos tiempos. Trapo que también servía para blusas, camisas, pantalones y remiendos. Rogábamos, bien lo recuerdo, la guaina que no le quedara industria argentina en el pecho y los cunumí en la nalga los 50 kilos neto. Porque era para risa y chanzas en la escuela y en el pueblo. Cuando aprendí a gatear entre gallinas y perros, mi chiripán boriajú arrastraba por el suelo y el arrorró de mi madre se me grabó en la memoria. Era un chamamé de Ernesto y Saco y el taita Coco Marola. Después calcé pantalones de grafa y puros remiendos, con un tirador de trapo que se ceñía en mi cuello, porque había en los bolsillos galletas, trompo, balita, liñadas y anzuelos. Un humiro bacliá, tesirí, acajatá, que nunca quedaba quieto. De siesta entraba en los montes en busca de frutos nuevos, me metía en la laguna, recorría los esteros, sin escuchar los consejos que me daban mis abuelos. Ya que la pora, mi hijo, no que vaya a contestarle el silbido al bombero. Misterio que tiene el campo, y a veces me daban miedo. En crudo y duros inviernos pisé descalzo la escarcha, checachairejebé puse el pecho a las heladas, a chereteo mojacú, fogones de madrugada. Así ayudé a mis mayores en el potrero, en la chacra. Cada semilla enterrada era una nueva esperanza. Ser boriajú no es vergüenza y es honrado el que trabaja. Dormí en un catre de huasca mi adolescencia y mis sueños. Las jergas y cojinillos me cubrieron de los vientos. En hora de madrugada y contemplando el lucero, la leche al pie de la vaca era el primer alimento. Tendal de cecina y charques colgaban de la cumbrera, y una vieja fiambrera era mi gran tentación. Allí había chicharrón, butifarra, queso, matambre. Con ello he aliviado el hambre en más de una ocasión. El pan nunca me faltó, por la gracia de Dios Padre. Gran cocinera mi madre, recuerdo su trajinar. Ella molía el maíz en mortero o anduá, con una batizocá para preparar el locro, con garrón, pata, mondongo, un delicioso manjar. Y en una olla de hierro afirmada en el estrebe, nos preparaba quibebe en vellú, tipiratí, guiso carrero, chipacuerito en maipú, alimento que da el campo, y así me fui sustentando, sano y fuerte. Siento orgullo de lo nuestro cuando lo estoy mencionando. De paso voy afirmando de que esto me enseñó a no achicarme ante nadie y tan solo arrodillarme ante Dios nuestro Señor. Puedo seguir relatando de esta cosa linda y nuestra, pero estamos en una fiesta y no los quiero cansar.
Yo me voy a presentar y quitándome el sombrero, soy el Mencho, chacarero, pa' lo que gusten mandar.